Witam moi drodzy, chciałem wam dzisiaj pokazać trochę z życia naszego tutaj codziennego, że też można tutaj żyć godnie, jak cywilizowany człowiek. Proszę, zapraszam, proszę, śmiało, proszę. Moi drodzy, idziemy sobie normalnie, o proszę, jedzie pan na rowerze. Tutaj pani kamerzystko, zapraszam, proszę tutaj pokazać. Proszę, nie dotykaj tego. Tutaj leży, proszę. Jakiegoś Tutaj syfa dostaniesz. ludzie sobie żyją godnie. Idziemy dalej, proszę, zapraszam. Proszę, idziemy sobie. Środek tutaj placu, leży telewizor. Proszę tu pokazać. Proszę się nie wstydzić. Philips, proszę, oryginalna produkcja jakaś tam. Proszę, dalej zapraszam. Proszę. Tutaj, prawda, część główna. Proszę, o, okna tutaj w stanie prawie nieruszone, rama drewniana, lata 30, tylko szyby wstawić i można elegancko sobie, prawda, je wprawić. Tutaj proszę, zdrapeczka, krzyżóweczka, jakby ktoś chciał trochę, prawda, rozrywki takiej bardziej intelektualnej. Proszę, tu zapraszam dalej. No i to jest tak, i to jest... Co to jest? Pudło jakieś. To jest, moi drodzy, tu jest tyle rzeczy, że ja nawet sam nie wiem, co to jest. Proszę, tutaj, o, tutaj widać też, że ludzie żyją sobie, prawda, na wesoło, urozmaicając egzystencję trunkami wyskokowymi. Tutaj, proszę, chciałem pokazać fauna i flora bytomska, potężny, zmutowany ślimak. Odkładamy, dobrze, proszę, zapraszam odważnie, proszę, o. Drzewko tutaj na Boże Narodzenie już przygotowane, pięknie wyrosłe, tylko bombeczki poświecić. Proszę tu dalej. Tutaj jest druga część telewizora, bo to jest coś w stylu mebli z Ikei, znaczy trzeba sobie samemu złożyć. Tutaj elegancko, proszę, wanna czy basen na gorące lato do okąpania się, czy nawet jacuzzi można sobie zrobić, jak się naje dużo fasoli. Tutaj proszę, łóżeczko, elegancki materac, mięciutki, przespać się, posiedzieć, odpocząć. Tu proszę dalej, zapraszam. Kanapa, rogówka. Tutaj proszę, stos kabli, jakby ktoś chciał sobie pociągnąć internet, światłowody, moi drodzy. Proszę, tutaj dalej. No i tutaj pomieszczenia gospodarcze, prawda? Tutaj wszędzie możemy sobie zostawić jedno z naszych licznych aut. O, tutaj opona. Proszę, nówka sztuka, Michelin, tylko zakładać i jechać. Co tu dużo mówić, moi drodzy. O, tu jeszcze wspominki po świętej pamięci Polonii Bytom. I tak się żyje. I tak wam chciałem powiedzieć, że można godnie żyć. Także dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. O, a tu, moi drodzy, zapomniałem wspomnieć, budujemy basen olimpijski. Także następna olimpiada właśnie w Bytomiu będzie się odbywała i tu jakbyście chcieli zniżkę na wstęp, to piszcie na priwa.